došlo je i to vrijeme. Radimo pop pismu. Puštaj uvodnu špicu. Woo! Kako je lako stvorit nešto, pokazat ću vam sada kako. Naime, da bi napravili dobru pop pjesmu, trebate neke riječi, neke rečenice. U ovom slučaju Hrvati vole općenito pričati, znaš, moje sunce, ti si moje zlato, ja za tebe bi napravio bilo što, makar me pogodija grom ili zgazija brod. To ćemo danas i koristiti. Pjesma će se zvati... kako će se pjesma zvati? Pjesma će se zvati Jer ti si sunce moje. Eto, odredili smo temu. Neka ljubavna pjesmica. Sad idemo na drugu stvar, a to je melodija. Za to ćemo koristiti klavir. Idemo probati nešto smisliti. Sve svirate tako da preskočite jednu bijelu tipku. Sad dolazimo do najtežeg dijela, a to je napraviti nekakvu melodiju. Ajmo vidjeti. To je dobro. To je to. Jer ti si sunce moje, jer ti si moja. Ja za te, morate malo dalmatinskog štiha. Lipi onaj dalmatinski, Ja za te dati ću sve. Ja samo za te živim. Ovo ne bi ni Huljić napisao. Sad morate imati jedan dio da te jako visoko. Zgazi me brod, sve dok ne zgazi me brod. Ok, jednostavno. A da bi dobili kiticu onih prvih 4 što sam vam pokazao akorda, samo ih u nekom drugom redoslijedu odsvirate, imate kiticu. Idemo dalje, snimanje glasa. Čisto informativno, nemojte reći da je stvar do opreme, zato što Billie Eilish je ove godine osvojila 4 Grammyja sa mikrofonom od 650 kuna, tako nešto, tako da to nije izlika. Dok ne zgazi me brod, ne zgazi me brod. Dodajte harmonije. Dok ne zgazi me brod, ne zgazi me brod, ne zgazi me brod. Vidjevši da ima puno izvođača koji imaju ime pjesme poput Sunce moje i takve p***ke, odlučio sam preimenovati pismu u Sve dok ne zgazi me brod. Vrijeme je za Dingli Mingli. To je gitara riješena, idemo na bubanj i bas. S obzirom na to da nemam bas, ja sam ga isprogramirao. Bomba, sad kad smo riješili lipo bas, idemo na moj instrument bubanj. Woo! Toliko jednostavno da možete svirati jednom rukom. I bubanj je gotov, ostalo je još. Dodatni instrumenti, to su uglavnom neke violine, neki zvukovi orgulja i tako da mislim da ćete se tu snaći i eksperimentirati na svoj način. A što kažete da mi pogledamo kako je to sve ispalo skupa. Predstavljam vam Sve dok ne zgazi me brod. Jer ti si sunce moje, jer ti si ljubav moja. Ja za te dati ću sve, sve dok ne zgazi me brod. Dok ne zgazi me brod, ne zgazi me brod, ne zgazi me brod. Dok ne zgazi me brod, ne zgazi me brod. Sve dok ne zgazi me brod.
Eto, dragi ljudi, nadam se da vam se ovaj video svidio, nadam se da ste naučili nešto novo, nešto korisno i kreativno. Ukoliko jest, like, share, subscribe, sve znate, podijelite sa prijateljima. Ako imate nekakvih pitanja ili želja, želite nešto naučiti, pitajte doli, pišite u komentarima, čitam sve, probat ću odgovoriti na što više toga i naučiti vas što više mogu. Budite sigurni, držite razmak, perite ruke i vidimo se uskoro.